Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi. Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi. Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam, o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum, bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi. Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri
kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes hangisi takip etsin? Başına bir bazı köpekler yaklaşıyor. Çakala getir oyunu gibi mi yani? Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes adresi takip etsin. Gibi bir şey yani. Çakala getir oyunu gibi bir yani. Belki de başka bir yolunu bul. Sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes adresi takip Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki. Biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes adresi takip etsin. Çakala getir oyunu gibi. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes adresi takip etsin. Koşun hadi. Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes adresi takip etsin. Koşun hadi. Daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gorgo sus ve koş. Peki.
Що Гепсус? Nesmeli mich, ich bin das nicht, mądra, no chodź na to, Лик-лик, пушкано, ich mam erczynnik gasrynunem, zaznaj mi. Nesmeli der Kind, ja, Moment, wo ich nicht habe, ich habe. Hinay mi bigeniyoruz, ne gelak kaç. Ай, тебе ведь не правда, пошли на хай. Но сама пойдем, лишь mich не пришли к мне. Şu kayak gibi. Bir tane Broiling matarás con broiling TV. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Karşıda bir doğru köpeğe yaklaşıyor. Çakala getir oyuna gibi mi yani? Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirim. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okuyun. Ensilerini koşuyabilirim. Burada sus ve koş. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo, sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo, sus ve koş. Peki. Evet biliyorum bu taraftan biliyorum. Hadi herkes annesi takip etsin. Koşun hadi daha hızlı. Köpekler yaklaşıyor. Köpekleri kaçırmak için bir şeyler yapamaz mısın? Hani sopa fırlatmak gibi bir şey yani. Yakala getir oyunu gibi mi yani? Evet. Belki de başka bir yolunu bulup sakinleştirebilirsin. İmkansız. Ben onları sakinleştiremem ki. Onlar çok kızgın. Tamam o zaman kafalarını okşayıp enselerini kaşıyabilirsin. Gordo, sus ve koş. Peki. Що, Гепсус? Nesmeli mich, ich bin das nicht, mądra, no chodź na to, Lek-lek, puszczano, ich mam erczynnik gasrynunem, zaznaj mi. Nesmeli der Kind, ja, Moment, wo ich nicht habe, ich habe. Hinay mi bigeniyoruz, ne gelak kaç. Ay, benim yapmam lazım, poşli na hal. Nasıl zaman peyda lişi bir şey kapışabilirim. Şu kayak gibi bir tane Broiling matarás con broiling TV. Що, Гепсус? Nesmeli mich, ich bin das nicht, mądra, no chodź na to, Lek-lek, puszczano, ich mam erczynnik gasrynunem, zaznaj mi. Nesmeli der Kind, ja, Moment, wo ich nicht habe, ich habe. Hinay mi bigeniyoruz, ne gelak kaç. Benim yapmam lazım, poşli na hal. Nasıl zaman peyda lişi bir şey kapışabilirim.
Брайли, матарастом брайли. Brayli, matarasto, brayli,